KATSSA hamphang asong pen non irrigation alam ke erset pungset ahut puthot netum dak Langlokso ahavar Deobar Teron Paklangso aroi, labangso along irrigation pen ketengpon, jitu ladak arong arat kheti bati kechoklem atum aphan lang hubidha kepiji pusi government pen irrigation a-department pen akrol akrol atangka panongsi labangso irrigation tengponlo. Sitame pini nelitum kethekponlong labangke alanglitum irrigation department atum pitong kechemathaponlone, sitame pini nelitum ketheklongpon abangke nelitum adim alongsi arjapronglo. Labangso abangke nelitum kebok lapen alangtum aphan nongno kejo pu alam kali. Non abangke alanglitum dak labangso arong arat aphan kapachingthurji, kheti bati kapachoklemji aphansi alangtum me lang kepiji aphansi labangso scheme akrol akrol atangka panongsi alangtum dak invest ponlo. Sitame pini labangso along itum ketheklong abangke rat amen ensi alanglitum corruption keklempo abangke daksi theklongdaklo. Lasi irrigation pen alangtum labangso alangteng along, jitu Langlokso ahavar along, Deobar Teron arong, labangso Paklangso irrigation IS along alam aputhak engineer lapen hala labangso irrigation achokamar atum pilo rat aphan atum kechethanpo, pilo alangtum rat aphan labangso alam kepaklangpo, chepaklarpo. Lasi nelitum KATSSA asong pen labangso inglong along kedukdet havar atum aphan alanglitum amen pen akrol akrol atangka kepanglim lapen lapuson asai ke-oi ajoine abangsi pini labangso alangteng abangke thinthim banban asonsi itum thekponlong. Lasi labangso ahormu abangke nelitum sitame kachesong tangrak pen itum chesongponsi alanglitum aphan kachesong angdeng along, kachebisar angdeng along sitame nelitum karjapji aphan matha nangkokji. Pi apot ma labangso a-department atum alanglitum labangso alangteng kangten pen pining non ko-an ajir kedinglone, labangso along alangtum thang kachiklempon lapen labangso scheme puthot kachikim thumiji aphan atum kamathapon thangta nelitum thekponlongle. Lasi nelitum ahin pen alanglitum aphan karju nangji lapen alanglitum labangso alam klar nangchipi nangji abangke akenangsot pusi nelitum ahin pen jongpon thiduk. Lapen labangso a-scheme along kepalangji aphan ladak achukidar ason alangliphan kebipon do, alangli non nelitum along do, lasi ithe thini alanglitum pen setame nelitum chiniponji, la alanglitum aphan arjuponpo, lasi alangli pen kaningje, labangso alangteng, labangso irrigation pen, labangso kopilo, kosonlo labangso arat atum ale kelong, kelongle nelitum alangliphan arjuponpo, labangso alam alangli pen chini sinang. Accha, nangli pi apot sangho lo ne? Neli Teron sangho. Teron sangho dei. Nangli labangso alangteng alongsi nangli dak kepalangji aphan nangliphan nangpachongdat lo dei. Nangpachongdat lo. Lasi labangso alangteng hingno-ikdak lo, labangso alangteng hingnodak pen nangli ha ladak officer atum aphan than pachinilo ma? Oh, neli office along than-iklo neli. Nangli office ladak a-report, ne jitu hingnodak lo. Sub division office, nelitum sub division office abang ke Langhin. Langhin. Dak neli chi report damlo. Oh. Hingnodak lo sar atum neli report damlo. Kopi lo ante alangtum pen reply abang lo? Alangtum pen reply abang ke to hala engineer aphan than-ik tiklo, itum engineer aphan pusi nangpudun. Oh. Labangso alangteng ke pini atumi tong kangten ma, pini tong kangten ma, mate mentuan lo nangli la ajir keding olo ma? Ajir keding ma, chuning isi si kangten la. Chuning isi mane? Non kedamtang ningkan hini lo. Ningkan hini lo dei kangten tang. Kangten tang la, ingten dak anke. Ingten dak anke. Ante la, alanglitum puthot repairing ji aphan, la keklemji aphan thang alam chak ave ma nangli report kepidam ahut? Report pidam ahut alam ateng lapulo sar aphan, mane sar pen chingki long tikla, chingki one long. La nangli report kepidam amen abang koson, alangli abang ke nangli kethan dam long abang? Neli ke report pidam mane halaso ke sar senar bo tema dei. Amat chinine. Mane halatum ta staff isi do nangpudunlo. Karan angsong engineer aphan chingki long tikla. Oh. Waya lo, a phone number neli phone en ahut tame, ana number chelongle dak. Chelong. Engineer nangtangvek ba. Chelongle. Chelongle. Ante nangli ladak labangso alangteng along kachongdat chokomar abang lo, dak kelang abang lo, lasi labangso alangteng jitu mesen ahut dak along kheti bati choklem-ik longlo ma? Oh, dak ningkan hini ne longlo. Ningkan hini along choklem-ik longlo. Kecheng hu. Kecheng hu. Laso pen det ke? Laso pen det ke avelo. Non ke ingtengdet pen dak along atum lang ahubidha doma ave, kadure doma ave? Avedetlo non ma ke la ingteng dak mat kado lang ahubidha abang avedetlo. Choklem imo avedetlo. Choklem imo avedetlo. Scheme abang useless lo ti. Lasi nangli pine pen hala SO amen, SO abang chini-ik ma non nangke, pine non nangketangbom lapu nanglitum ahin? Nelitum ahin na SO nangketang abang chini chelar boi pusi pu chinine, neli chinine la. Nangli abang ke dak achukidar. Dak achukidar lo. Nangli si kelang abang. Kelang abang.